aftur, loksins, loksins. En það sem, ég loksins með músina. Ég. Heyrðu, jarnin eru tilbúin, ég skal taka það. Þú voru að tala samt aðeins herra, ég veit 100% að þú heyrir ekki baun. Jú, heyra baun. Don't mess with me. Hættu. Með hungur? Já. Ok, ég skal bara veða mat, ég bara skeleton. Easy village hana. En ætlum við að skoða það setna. Creeper. Oh my god, creeperinn er að koma. Oh my god, oh my god, oh my god. Hvað er þetta? Ha? Oh fuck. Jón. Já, láta vera! Fucking spider. Ok, nú er ég orðið svolítið söngur. Nú ert þú orðið. Mísa Piggykins! Ekki followa mig, creeper. Og já, ég er með nýtt recording program. Nýtti datt út á þann, þannig að við gerum þetta ekki strax. En það verður alltaf nýr partur daglega, nema einhver netið eða eitthvað svona tengi spilun kemur. Það er næstu því gerðist. Ég ætla að ná í smá kókos til að búið þetta kökur sérna. Hver veit ég um húsið? Yes! Dagurinn er að koma! Vá, ég held að nóttum verður bara að byrja. En núna í dag ætlum við að leifa þér að fá eigin hæð. Ó, það er creepy í húsinu, ég skal taka hann. Ó, það er zombie líka. Þú reyndi að koma hann frá. Hvað sem er brenna hann að helvítið. Ú, misti hann karrot? Hvað er þetta, var að sprengja hana? Ætlaði hann að þú komst hann frá húsinu, þá var gott. Núna ætla ég að setja kistuna hérna niður. Og núna ætla ég að elda mat út af því við erum báður örugglega. Jón, ok, ég er með 1.5 líf eftir, láttu mig í friði. Ég var líka með 1.5 líf. Já, fyrir ekki, nú er ég að grilla mat, þú fær fyrstur. Þú ert ekki svangur. All right. Það má fara að meina. Hún fór að hægða með. Á middrið eitthvað? Ég fann sér svo kóngur á hann. Hvernig songur? Hvernig? Já, það þýr ekki sér songur, það er ekki neitt. Ég ætla bara að nota gumrögg sína mína. Sama. Ok, nú er ég ætla að fara með þetta. Ég ætla að fara hérna inn og gera sma. Ah, come on, ekki reyna þetta. Það ég rakst í og þá allt innu breytist þetta í alltaf annað. Það skiptir engu. Hvað? Bráður? Lol. Awesome. Það er svindlarleið til að fá sér úl. Bara svo við vitið það. Ég er alveg búin að plana hvernig húsinu sá hann vera hérna fyrir ofan. Svona. Það gæti nefnilega svolítið nokkur gestin líka komi. Ég lofa henni er í bekkunum. Þegar að stundum joina. Og bara breyta. Þá get. Akkur þegar að teleporta til þín. Og ég skal ná í matinn. Á, þetta er beint af. Þetta er allir sem reynda að drepa með það. Zombið, veitagrindir og creeperinn. Ha? Þetta er það. Veitagrindir, zombið og creeperinn er hana. Það er jörðina. Ég skal meina það. Er þetta óvinnið þín, Erjón?
Ok, að við gefa þeim mat? Skiptum við svo milli okkar. Svo. Þú fær 2, ég fær 2. Svona, þú máttu vera hér. Ertu nokkuð með pickaxe? Já, mænaði það eitthvað. Og ég held að creeperinn ætla að sprengja mig í tætlur. Þetta er ravíni sem við erum búin að vera að tala um það sem er með gull eða eitthvað þannig. Ég veit alltaf að hún getur rekordað í lengri tíma þegar ég með, what the fuck was that? Hva? Öppiðu! TP Jóna Haldi. Þú er eiginlega að vera svolítið að fara upp út af því ég er í vatni. Bara nei! Dammit. I think the fans love you because you're so stupid. Hvað er búin að rekorda í langan tíma? Don't care. Það er maður ekki að vera lengur 15 mínútur greinlega út að ég mun bara 9 subscribers. Shit, ég næstu datt niður. Auðvitað, okkur áttu ég að kenna þér það. En Jón, ef þú fær þín járn, þá má þú nota það í þinn armur. Það er nú ætla ég kannski að gera armur handa mér. Afsæki. Það var Gabriel, vinur minn. Fyndi. Svolítið sorglegt. Ég veit ekki hvað ég gera. Ó já, ég ætla að halda áfram. Takk þá þá. Ó já, ég sé þig. Nei, ég er ekki komin til þín. Ég er að vinna þínar eigin hæð. Checking the sun. Er hún að setja sig niður? Þetta. Hún er ekki að fara upp. What? Ó já, ekkert. Ég held að vera bara eitthvað bugga eða þetta eitthvað. Við niður að koma ekki. Já, en ég held að það heyrist ekki í þér, ég bara held að tala bara svona hátt. Ok. Núna heyrðu örugglega betri þér. Ég veit. Dóstu ykkur tímann, minnum ekki. Ég veldur eitthvað að vera dáið í þessu, þannig þú dóst í síðast. Þegar við prófum við til fyrsta skipti, þá var ég að mæna tré og tók ekki eftir að þú varst verið ofan og það hattinu bara BOOM að stóna mig. Nýttuðu brá. Já, myndi það að fá það. Íbúðin þín er allavega að vera flott. Ertu kominn? Ég get teleportað þig. Viltu teleportað inn í íbúðuna þína? Til byggja hérna haldi. Veit ekki okkur um að... Veit ekki okkur um að eða þessu partí að byggja. Ég leifu að vera nýkomnir að mæn og eigum allan að eiga eitthvað redstone. En það er ekki skamast þetta bara að byggja. Það er ekki satt hjá hún. Það er að fara niður upp út í hurð. Dra, ég ætla ekki ekki stuna. Ég missi bara hálft líf. Ég hoppaði niður. Shit. Áttu Cobblestone? Já. Nota það til að búta opp. Það ekki að gefa mér það. Og hinn er flintinn sem þú ætlar að gefa mér, ég þarf þau, ég eiginlega ekki. Og þetta er til öryggis þau svangur. Ég er rottum fresh, arrol, tón, flint,
Má ég samt fá sjúkurkeinu? Má ég samt fá sjúkurkein? Við þurfum reyndar í kortet 1,4,2. Ástæðan að þegar þú ert í 1,4,4 þá ein villa sem lætur þið ekki geta. Kemur bara IP-tala 0,0,0,0 og síðan kemur bylltölunar. Bylun ásins. Það eða nokkru köku, þannig að við kannski geta ykkur tíma eignast köku. Ok. Það er að gera blað, þá þetta mér langar til að gera bók. Og þá setna, getum við upp á að breyta recipeinu. Ha? That's new. Eða eitthvað. Ég ætla að kannski að fara niður að skoða. Ég ætla að fara yfir að skoða villager. Ó, hello chickens. Já, ég fann eitthvað villagerna yfir. Mér langar ekki að svindla. Ég að fara í áttina. Auðvitað F3 og farið þá í ís, þessum við mynd sjá. Það er hana. E-A-S-T. Hvað er að svindla? Ok. Það er ránkvæða setningar, veistu, annað, þriðja, fjórða, fymta, sjötta, sjöunda, áttunda, níunda. Níundu setningu, teltu bara frá upp og niður. Ég ætla að stela nokkuð kveitum. The weed. I wanna weed right now. Það er sér að... Ég sé þig, sko. Er ég horfður að sleppa? Býtaðist, nei, faraðist í svona hlýðar. Hanna! Rétt átt. Lappaði beint áfram. Gaman ég segið að springa. Dast í vatn. Hei, vilja þér að sé þig? Já, en ég ætla að fara, en ekki stela neitt í kissi. Þetta. Akkur er ég drepan? Ég að rekorda þetta, frændi. Og þetta fer beint á YouTube. Þetta! Akkur á ég að drepa hann, hann er vinur minn. Ja, bróður minn. Því að segja. Ok, ég kom með egg, sykur og hveiti og núna þær eru bara mjólk. Já, ég er með tonna af eggjum. Og nokkur kjúklinga til að grilla í nótt. Og við fáum kjúklinga í nótt, Jón. Við veit ekki á hverju. Það heiti Clay, ekki Klein. Þú var að tala eins hærra, já, manstu? Það heyri... Clay. Ó, kaka. Ah. Hvað veit Óli aftur? Ég veit núna. Það er nóttin að koma. Þá ætti ég að fara að bráma að stoppa þær í kortinu. Já. Fallegt. En fallegt. Frændi okkar er að trippla okkur svolítið en að just... Snúðu fyrir aftur þig, Jón. Horfðu fyrir aftur þig. RAAA! Já, fyrir minni, Jón, nóttin er að koma og þá getum við endað partinn þannig. Og lokaðu hurðinni. Ok, part 2 og... Bye bye bara. Bye!